Azul fell-awen, a wid i ɣ-d-ittwalin si yal tamnaḍt n ddunit. Nuɣal-d tikkelt nniḍen i wakken ad wen-d-nawi cchada nniḍen di tedwilt-agi imu neqqar Tudert-iw. I wass-agi, nebɣa ad nehder ɣef yiwet n tmurt yellan di tama ugafa n Lurup, tagi qqaren-as Legliz. Ihi a Samir, ass-agi ad nehder ɣef tmurt n Legliz, ad nehder ɣef cchada-agi d-yusan dinna. Isem-is yiwet teqcict, isem-is waqila Rebecca. Ya, ad nmeslay ɣef yiwet teqcict, d-nniḍ akken nniḍ, Rebecca. Taqcict-agi tusa-d si tmurt la Grande-Bretagne, tamurt l'Angleterre. Tamurt l'Angleterre. Tagi, l'Angleterre-agi, d tamurt, d tigzirt, en fait, d tigzirt tameqqrant. D tagi akk i d tigzirt i imeqqren seg Turuft, en Europe. D tigzirt annect-ilatt. Tamurt-agi tesɛa 58 imelyan n yimdanen. D tamurt yelhan, d tamurt i yeddan aṭas ɣer zdat. Igliziyen tturaren ddabex akken iwulem. La Grande-Bretagne tella, llant aṭas, isem-is qqaren, lǧihat deg-s, anda, par exemple, ad tafeḍ l'Écosse tettekki di la Grande-Bretagne. L'Écosse, ya, l'Écosse. L'Écosse, l'Irlande, non? L'Irlande zik-nni tettekki si la Grande-Bretagne, mi tura bḍan, weḥd-sen tella. L'Irlande ufella, après l'Irlande n wadda. Ya, tella l'Irlande ufella, l'Irlande n wadda, l'Irlande n wenẓul, le sud, sɛan aynat. Ma l'Irlande i yellan nord, tinna mazal-itt tedda la Grande-Bretagne. Ya. Hḍer-aneɣ-d akka ciṭuḥ, d acu tettwaliḍ akka di tmurt-agi, d acu nezmer ad nelmed akka deg-s, d acu yellan, ama di l'histoire-is, d acu heddren, d acu... Non, tura ma tmuqleḍ tura tamurt-agi, aṭas umezruy i tesɛa, amezruy i tesɛa d ayen yessewhamen. Lukan tzemreḍ ad d-yehder yiwen umdan ɣef umezruy n Turuft, war neɣ bla ma yehder-d ɣef umezruy l'Angleterre, nutni ay uraren un rôle important seg umezruy n Turuft. Dɣa tɛedda kra n yiwet n tikkal anda i yella, anda Legliz teqqel c'est une puissance mondiale, d tanezmert mondiale. Dinna kkes-d anda i wwḍen ara Igliziyen, wwḍen. Dɣa daymi d-nufa ass-agi, taglizit tettwahḍar deg waṭas n tmura di ddunit merra, tuɣal d tutlayt tamezwarut i sexdamen di ddunit. Dɣa Igliziyen iruḥen si la Grande-Bretagne, ad d-nini, ruḥen ar tmurt-agi n Marikan, d nutni i ixedmen taɣerma tameqqrant dinna, d nutni d tameslayt-nsen i yuɣalen d tutlayt tamezwarut di Lmarikan, i tura ma d-nini d tutlayt tamezwarut di ddunit, axaṭer leǧnas merra heddren-tt. Ya, tura anda truḥeḍ, tamurt tebɣiḍ truḥeḍ, ad tafeḍ imdanen d taglizit i sseqdacen, d taglizit, d tutlayt taderɣlant, internationale, anda tebɣiḍ truḥeḍ, tzemreḍ ad s-temmeslayeḍ. Yakk daɣen nutni akken, acku, axaṭer sɛan amezruy ameqqran. Ɣef wayagi kkes-d aṭas n tmura i yewwḍen, ruḥen ar Tefriqt n Unẓul, l'Afrique du Sud, ruḥen ar Temrikt Ugafa, l'Amérique du Nord, Kanada d Marikan, ruḥen ar l'Australie, ruḥen ar la Nouvelle-Zélande. Lakk diɣen tettwaliḍ ddan aṭas ar zdat tmura-agi, tamusni akk ɣer-sen i d-tettas. Tamusni tameqqrant, yeɛnan l'informatique, ad tafeḍ tettas-d seg Marikan. Lakk d Legliz, l'Australie. Aṭas. L'astronomie, ḥaǧa l'astronomie, l'astronomie, dɣa Imarikaniyen qefzen mliḥ. Lakk diɣen llant kra n tesdawiyin i yellan seg Legliz, am tesdawit n Durham, sɛan lḥaǧa-agi l'astronomie ǧehden mliḥ. Oxford tettwassen aussi. Oxford, sɛan tisdawiyin yelhan aṭas, ifazen i l'Angleterre. Ula Marikan, tisdawiyin-nsen, les universités-nsen, ssufɣen-d imusnawen iqefzen, ɣef ay ddan ar zdat. Nutni akk i yettarun tamusni akk i yellan deg umaḍal, zemreɣ ad d-iniɣ waḥed 70% neɣ acḥal tettak-d s teglizit i tella. Ma tmaqleḍ tura ɣer l'internet, ad tmaqleḍ tamusni i yellan si l'internet, 80% n tmusni-nni i yellan si l'internet, s teglizit i tella. Tesɛiḍ kan 20%-nni i d-yeggran, tesɛiḍ timeslayin nniḍen, le monde kamel. Xaṭer ma nwala, xaṭer même wid, ma tebɣiḍ ad teɣreḍ, win yeɣran akkagi, ma yaweḍ ɣer tesdawit, mi yebɣa ad ikemmel leqraya ɛlayen, ilaq ad iɣer taglizit, xaṭer tutlayin-agi nniḍen wwḍent ɣer yiwen n niveau akken, après ḥebsent, ccɣel amek ad d-tiniḍ, ma tebɣiḍ ad teɣreḍ s telqay, ilaq ad teɣreḍ taglizit. Llan akkagi kra iḥricen anda aṭas n yedlisen, ulac-iten s tmeslayin nniḍen, ad tafeḍ idlisen-nni, les livres-nni, llan important, tafeḍ kan s teglizit. Diɣen, timura nniḍen ssuqqulen-d idlisen-agi ɣer tmeslayin-nsen, diɣen, ula nutni bɣan tameslayt-nsen ad teddu ar zdat. Lakin ma tmuqleḍ diɣen, le commerce mondial, 80% le commerce mondial yettexdem s teglizit. Tesɛiḍ 20% nniḍen kan i yettxedmen s tmeslayin nniḍen. Tmeslayin nniḍen, ouais. Ihi, tameslayt i sɛan, d tameslayt, Dɣa d acu ad d-teḥkuḍ, Samir, ɣef weltma-tneɣ Rebecca, Amahat nezmer ad nwali acu ara ɣ-d-tini ɣef tudert-ines. Ticki tt-id-nwala ad nuɣal ad nehḍer fell-as. Ok. Ihi ad nwali. Nekk isem-iw Rebecca, kkiɣ-d si tmurt n l'Angleterre, ameɛna kkreɣ-d di tmurt n Zambia, akked ɛaceɣ daɣen di tmurt n Kenya. U sɛiɣ 25 sna di leɛmer-iw. Lliɣ ḥemmleɣ mliḥ tudert-iw di Tefriqt. Yeɛǧeb-iyi-d mliḥ imi nesɛa aṭas umekkan. Lliɣ ḥefḍeɣ aṭas n tmeslayin. Ur ntheddreɣ ara akken ilaq lḥal, meɛna wwiɣ-d iman-iw deg-sent. Sɛiɣ aṭas imeddukal d temdukal. Tella yiwet n lḥaǧa i iweɛren mliḥ di tudert-iw, asmi ɛaceɣ di Tefriqt. Lliɣ ur ttwaliɣ ara lejdud-iw, neɣ leɛmum-iw, neɣ xwalti, tawacult-iw tameqqrant, lliɣ ur tt-ttwaliɣ ara, imi nella nebɛed mliḥ anda nezdeɣ. Imeddukal-iw d temdukal-iw uɣalen d tawacult-iw. Leɛmum-iw neɣ xwalti, lejdud-iw, uɣalen d lɣaci am wiyaḍ, ẓerreɣ-ten kan tikwal ma ruḥeɣ ɣer l'Angleterre. Tudert-iw kamel tuɣal s umkan ar umkan. Ur yeshil ara. Yelha mliḥ ma yella yiwwas, ad s-iniɣ ad qqimeɣ kan tura deg umkan-agi, ad ɛiceɣ kan tura i tmurt-agi, ur ttbeddileɣ ara. Ameɛna mačči akken i tella teswiɛt. Ameɛna mačči akken i tella teswiɛt. Nezga nettbeddil s umkan ar umkan, nettruḥu s umkan ar umkan. Ameɛna akken teẓram, mi k-d-isawel Rebbi, ad k-yini ruḥ ad truḥeḍ ar tmurt-in, kečč ad truḥeḍ. Ilaq ad s-taɣeḍ awal-is. D ayagi i ḥefḍeɣ mliḥ s imawlan-iw. Sɣaren-iyi mliḥ deg wayagi. Imawlan-iw sɣaren-iyi, nnan-iyi-d d acu i aɣ-nekkni i wakken i ad nennaɣ akked Rebbi. Neɣ ad s-nini ur xeddem ara akka, neɣ ur ttarra ara akka. Ma yella yenna-yaneɣ-d ruḥet, ilaq ad nekker ad nruḥ. Imi nettruḥu s umkan ar umkan, ẓureɣ-d aṭas imukan. Ẓureɣ-d imukan d ccbaḥa i d-ixleq Sidi Rebbi. Ferḥeɣ mliḥ imi d-ẓriɣ imukan-agi. Tikwal tqelliqeɣ akka ciṭuḥ, ttefcaleɣ, ameɛna di lǧiha nniḍen yeɛǧeb-iyi-d mliḥ. Asmi ssawḍeɣ 18 n sna, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ leqraya-inu deg uɣerbaz di Tefriqt, ilaq-iyi-d ad ruḥeɣ ar l'Angleterre. Uɣaleɣ ǧǧiɣ tawacult-iw dinna, ǧǧiɣ imeddukal-iw, timeddukal-iw, u ruḥeɣ ɣer London. U dinna ɣriɣ u xedmeɣ 6 iseggasen. Di lweqt-nni mi lliɣ di l'Angleterre, ḥusseɣ iman-iw nekkini d tafriqit. Ur ḥusseɣ ara iman-iw nekkini d talanglit. U asmi ɣriɣ di l'Angleterre, ḥusseɣ ulac acu ssneɣ. Ddunit tessewḥac. Ulac acu ẓriɣ i tmurt-agi. D tamurt-iw, netta ulac acu ssneɣ deg-s. Ur myettafaqeɣ ara yid-sen amek xeddmen lecɣal. Taqafa-nsen temxalaf mliḥ ɣef tin-iw. Ur fhimeɣ ara amek ttɛicin. Nekkini kkreɣ-d di twacult tamasiḥit, u imawlan-iw fkan-iyi-d lemtel d ameqqraḥan. U yeɛǧeb-iyi-d mliḥ anda qedcen mliḥ ɣef wiyaḍ. Fkan amkan amezwaru i lɣaci nniḍen, uqbel ad fken iman-nsen. Tura tamuɣli-inu akken i tella. Ttakeɣ amkan amezwaru i lɣaci uqbel ad fkeɣ iman-iw. U weɛdeɣ Sidi Rebbi, nniɣ-as, ad qedceɣ fell-ak d amezwaru, ad rnuɣ ad qedceɣ ɣef warraw-ik akked txelqit-ik. U nekkini ad iliɣ d taneggarut. Wakka tura di lweqt-agi d ayen i xeddmeɣ. Qeddceɣ ɣef wiyaḍ. Aqdac ɣef wiyaḍ, lmeɛna-ines izmer ad yili s lḥaǧa tamecṭuḥt ar lḥaǧa tameqqrant. Tzemreḍ ad tɛiwneḍ yiwen s ufenǧal n latay neɣ afenǧal n lqahwa, am akken daɣen tzemreḍ ad tɛiwneḍ yiwen ad s-d-taɣeḍ kra llebsa ma yella yesɛa ara, aɣ-as-d ddwa ma yella yesɛa ara, ma yella yeḥwaǧ-itt, neɣ ɛiwen-it deg uxxam ma yella yezmer ad ixdem ccɣel, ɛiwen-it di leqraya ma yella yesɛa ara iṣurdiyen. Lmeɛna-ines, ad tɛiwneḍ lɣaci akken ad sɛun tudert igerrzen. Ṛebbi yefka-yi-tt-id i nekkini, u nekkini s ddewr-iw ilaq ad sen-tt-fkeɣ i nutni. Nekkini mačči d tamasiḥit axaṭer imawlan-iw d imasiḥiyen. D nekkini i yextaren i wakken ad uɣaleɣ d tamasiḥit. Nekkini umneɣ s timmad-iw, bac ad truḥeḍ ar tgeldit igenwan, ilaq-ak d keččini ara yeddmen leqrar akken ad tamneḍ s Lmasiḥ. Mačči axaṭer imawlan-iw d imasiḥiyen, d ayen i yi-yerran d tamasiḥit. Xaṭi, d leqrar-inu, d nekk i t-iddmen. Deg wasmi d-kkreɣ, ḥemmleɣ i wakken ad sɛuɣ timeddukal akked imeddukal. Kan di ddunit merra, iɛǧeb-iyi-d mliḥ lḥal. Ḥemmleɣ mliḥ ad sɛuɣ aṭas n tmeddukal d imeddukal. Ameɛna ɛaceɣ tiswiɛin anda ilaq-iyi ad ten-furqeɣ. Ayen iwɛer-iyi mliḥ. Ameɛna acu zemreɣ ad xedmeɣ? D Ṛebbi i ten-ixtaren ad ruḥen ar imukan nniḍen. Ur ẓriɣ i xas imeddukal-iw d tmeddukal-iw ǧǧan-iyi, ruḥen ar imukan nniḍen anda ur zmireɣ ara ad ten-ẓreɣ. Ẓriɣ Ṛebbi yella mkul ass yid-i, yezmer ara ɣ-yeǧǧ. Ur ẓriɣ ad yili si zdat akid-i. Ferḥeɣ mliḥ imi lɛalaqa-inu akked Ṛebbi ur tettfak ara, ad tdum i dayem. U lɛibad ttasen-d, ttuɣalen, ameɛna Ṛebbi dinna kan i yettili, ulac aniwer ara iruḥ, illa mkul ass yid-i. Lɛalaqa-inu akked Ṛebbi tesɛa mliḥ azal i tudert-iw. U tikwal, xas ttmagareɣ-d uguren, ameɛna ttakeɣ-as-ten i Ṛebbi. Neɣ tikwal, ttaɛraḍeɣ-d akka timeddukal d tmeddukal-iw nettẓalla lwaḥid. Ṛebbi daɣen izmer ad ak-d-ihḍer s lɣaci nniḍen, s lɛibad-ines. U Ṛebbi yeqqar-iyi-d d acu yelhan, d acu ur nelhi ara. Ttḥussuɣ tikwal anda i ilaq ad xedmeɣ lecɣal, neɣ anda ilaq ara ten-xedmeɣ. U Ṛebbi ittarra-yi xeddmeɣ ayen i s-ihwan. Ar taggara, d lebɣi-s kan i ilaqen ad iḍru. Am akken teẓram, ḥemmleɣ mliḥ Tafriqt. Din i bɣiɣ ad ɛiceɣ. Din i bɣiɣ ad kemmleɣ ddunit-iw. Ameɛna, ad rreɣ ayagi gar ifassen n Ṛebbi. Iwɛer-iyi mliḥ ma yella yenna-yi-d xaṭi, axaṭer ḥemmleɣ mliḥ Tafriqt. I xas ur yuɣaleɣ ara ar Tefriqt, sɛiɣ aṭas n teqsiḍin ad d-ḥkuɣ. Ameɛna ma tuɣal-d ar ɣur-i, ma ad xtireɣ, bɣiɣ mliḥ ad uɣaleɣ ad ɛiceɣ dinna. U ḥemmleɣ mliḥ lmakla n Tefriqt. Ansi ak-yehwa truḥeḍ, teẓid mliḥ lmakla-nsen. Ayen akk ara teččeḍ s ifassen-ik, iẓid. Ya, akken i d-nesla, Rebecca-agi tekker-d seg Tefriqt. Teɛǧeb-as waqila Tefriqt, teɛǧeb-as. Teɛǧeb-as Tefriqt, dinna i d-tekker. Nettat d imawlan-is, imawlan-is ruḥen ar Tefriqt i wakken ad qedcen ɣef yimdanen nniḍen. Ɣef Yillu neɣ xaṭi? Qedcen ɣef tgelda n Yillu, ɣef le royaume de Dieu. Lakked leqdec-agi, nečč iqeddec yiwen ɣef Yillu, lmeɛna-ines iqeddec ɣef yimdanen nniḍen. Yettruḥ ar din i wakken ad ten-iɛiwen, i wakken ad iqdec yid-sen, ad iqdec fell-asen. D annect-agi, ama d-nniḍ isawal-asen-d Yillu, yenna-asen ilaq ad truḥem ar Tefriqt, xas ulamma kkren-d di Legliz, anda d tamurt-nsen, anda ttnaṣlen, anda tuqmen, mi ruḥen, ǧǧan tamurt-nsen, ar waniwer i sen-d-isawal Yillu. Am Abraham, tecfiḍ deg wawal iqedsen, yenna-yas ruḥ ar tmurt anda i d-tessekna, ad tidireḍ dinna. Donc, Abraham, Sidna Abraham, yuɣal yuɣ-as awal i Yillu, iruḥ wanda i s-d-yenna, itbeɛ awal-is, yufa kan s wayen ilhan. Ya, kan llan aṭas n yimdanen ttidiren s teflest, sfalsen, umnen, ma isawel-asen-d Yillu ad ruḥen ar umkan, ad ruḥen. Dɣa Rebecca tenna-d, kkreɣ-d seg twacult, twacult tamasiḥit, xas kkren-d, qedcen, imawlan-is qedcen i Zambia, qedcen i Kenya. Tenna-yak, walaɣ imawlan-iw llan d imedyaten, c'est des exemples ilhan, anda asen-d-isawel Yillu, ruḥen. Tenna-d ihi, tenna-d ma Yillu isawel-aɣ-id ad nexdem aya, acu yaɣ nekni ass-nni ad t-nxeddem ara? D tidet. Akken i d-yenna, ayen i yellan d lebɣi-s, ad t-nexdem. Amek dɣa, a Samir, yezmer ad ɣ-d-isiwel Rebbi, ad d-yini, ruḥ ar umkan leflani ad txedmeḍ dinna, amek? Amek tzemreḍ ad tfehmeḍ annect-agi? I tura, xaṭer mačči wid ɣ-d-islan, ad s-inin annect-agi, imasiḥiyen-agi, ad tuqam kan, ad hedren kan waqila. Ka Rebbi yessawal-asen-d, ini-asen, ruḥ ar umkan leflani ad txedmeḍ, neɣ ad tqedceḍ fell-i. Tura diɣen, ma tmuqleḍ tura amdan, Illu yefka-d amdan si tmurt-agi, tella la raison. Tella teɣẓent, ayɣer i ɣ-d-yefka Illu? Ayɣer i nettidir? Neɣ nlul-d kan akkagi, d l'accident, par accident, nlul ara kan akkagi. Ihi, d acu akka ara k-d-yini Yillu, ssawleɣ-ak-d i wakken ad txedmeḍ lḥaǧa, d ayen i k-tluleḍ-d i wakken, d tinna la raison ɣef wacu i f-id-tluleḍ, d tinna d taɣẓent ɣef wacu i f-id-ilul umdan. D ayen i ilaq ad yexdem. Tura, llan wiyiḍ ad k-d-yinin amek ara ẓreɣ la raison-agi ɣef wacu i d-luleɣ? D acu i d-ssusuleɣ i wakken ad xedmeɣ si tudert-agi? Ayɣer i lliɣ da? Kis yeqqar ucennay-nni aqbayli, ayɣer i d-luleɣ, ayɣer ara mmteɣ? Ilaq umdan ad yesteqsi akk isteqsiyen-agi, i wakken ad iẓer. Ihi yiwen, acu as-d-yessiwel akka Yillu, ma ad yexdem akkagi lebɣi n Yillu, ayen i k-id-ilul, ilul-d i wakken ad yexdem akken-ik. Llan wiyaḍ ttusawlen-d, nnan-ak nettusawel-d i wakken ad nili d icennayen. Llan win ak-d-inin nettusawel-d ad nili d inaẓuren. Wakken ittusawleɣ-d i wakken ad iliɣ un médecin. Yal yiwen i wacu d-yessawel. Wakken ittusawleɣ-d i wakken ad iliɣ d asportif. Yal yiwen acu d-yettusawel. Diɣen tura, widak i d-yettusawlen akka, wakken i k-yessawel-asen-id Yillu, wakken i ad ilin, ad d-nefk amedya, d icennayen, neɣ d inaẓuren, des artistes, sɛan ayen-ik. Yefka-yasen-id Yillu les dons-nni. Yefka-yasen-id Yillu le potentiel, i wakken i ad d-ffɣen d ayen-ik. Yefka-yasen-id tanezmert, i wakken i ad awḍen ar wayen-ik. D ayen-ik i sɛan. Dɣa dagi tamsalt-agi usiwel, ma i d-isiwel Ṛebbi, i d-nruḥ ɣer umkan nniḍen, dagi d aḥussu nettḥussu, tḥusseḍ belli tebɣiḍ ad truḥeḍ ar tmurt-agi, tḥusseḍ deg wul-ik, tḥusseḍ la conscience-inek belli Ṛebbi yessawal-ak-d, ihedṛ-am la conscience-inek s ṛṛuḥ-is. Dini, kini tḥusseḍ ad truḥeḍ ar tmurt-agi, ad truḥeḍ ar din, ad tafeḍ imdanen ɣur truḥeḍ ḥwaǧen annect-nni, ḥwaǧen-k. Xaṭer aṭas n leḥwayeǧ tzemreḍ ad ten-txedmeḍ, leḥwayeǧ deg waṭas n temsal dinna. Yella wayagi tura, xaṭer amek i d-yessawal Yillu, lakk amek i yezmer ad k-d-yehder Yillu, yezmer ad k-id-yehder d imelyaren kan akken i k-iberdan. Wacu yeẓran les façons i yezmer ad k-d-yehder Yillu, xaṭer Illu d Illu. Ulac i yezmer ad t-yefhem, ulac i yezmer ad iẓer, ad k-d-yini Illu ihedder kan s rebɛa iberdan. Lekdeb. Illu yezmer ad k-d-yehder jusqu'à l'infini iberdan. D Illu netta. Llan wiyaḍ ad k-d-yini ɣriɣ akka deg wawal-is, imi d-ɣriɣ ayen-ik, ḥulfaɣ d ayen-ik ilaq ad xedmeɣ. Akken i yellan deg wawal-is. Llan wiyaḍ ad k-d-yinin ttusawleɣ-d, ihder-iyi-d wul-iw, Illu ɣer wul-iw. Yenna-d, iwacu i k-in-fkiɣ akk les dons-agi, i k-in-fkiɣ akka? Ayɣer i k-in-fkiɣ les talents-agi? Neɣ fkiɣ-ak-ten kan akka-gini? Tidet. Lakk diɣen, llan wiyaḍ ad k-d-yini d flan, Illu yewwi-d amdan nniḍen, d amdan nniḍen i yi-d-yennan. Diɣen, aṭas les façons nniḍen i yezmer Yillu ad k-d-yehder. Icad ma d-neḥku ɣef weltma-tneɣ Rebecca, dɣa syin mi truḥ ar Tefriqt, tedda akked imawlan-is, din i d-tekker i d-tenniḍ, tekker-d di Tefriqt, dɣa d acu d leqdic i d-tewwi, d acu d leqdic i d-tewwi dinna? D acu tella txeddem? Tura dinna, asmi tella seg Tefriqt, tella meẓẓiyet, tekker-d dinna d imawlan-is, tesɛa aṭas n yimdukal dinna seg Tefriqt, tḥemmel Ifriqiyen, lakk, nettat tḥemmel akk idelsan nniḍen, les cultures nniḍen, tḥemmel timeslayin-nsen, tḥemmel lmakla-nsen, teqqel am akken i Tefriqt d tamurt-is. Yiwen ubrid, asmi i ilaq ad tfak, ad tkemmel ssinan-ines, l'éducation-ines, yettuḥettem fell-as i wakken ad teffeɣ Tafriqt, ad tejj Tafriqt, ad truḥ ar Turuft, ad truḥ ar Legniz. Truḥ dinna, teqqar si tesdawit, l'université dinna, si London, i Londres. Dinna tḥulfa, ur tḥulfa ara d tagnizit. Nekkini ḥemmleɣ Tafriqt, si Tefriqt i d-kkreɣ, tettḥulfu d tafriqit. Akken i tettḥulfu, tḥemmel Tafriqt. Lakk yiwen ubrid, lakk nettat diɣen tesɛa akka la relation d Yillu, teqreb ar Yillu, ihedder-as-id, tebɣa ad texdem lebɣi-s, tebɣa ad teddu deg ubrid-is. Lakk diɣen yiwen ubrid, am akken i texdem un engagement, tenna-yas, neɣ tewɛed Rebbi, tenna-yas, ad bɣiɣ a Yillu ad qedceɣ fell-ak, lakk ad qedceɣ ɣef yimdanen nniḍen. Tenna-yas ad qedceɣ ɣef yimdanen nniḍen, ad d-asen d imezwura uqbel-inu. Ma tella akka ayen yelhan, d nutni d imezwura, après d nekkini. Nwala d acu s-yerra deg wul-is Rebbi, lḥaǧa ifazen aṭas, axaṭer ma tesɛeddaḍ win yellan di lɣir-ik xir n yiman-ik, d ayen ifazen s waṭas. Ulac leḥmala i yugaren tinna. Ulac leḥmala yecban tagi, ya. Xaṭer ma teǧǧiḍ iman-ik i laẓ, tefkiḍ-as i wayeḍ ad yečč, ma teǧǧiḍ iman-ik ɛeryan, ad s-tefkiḍ i wayeḍ ad yers, neɣ teǧǧiḍ iman-ik atan ad teṭṭseḍ aman, teǧǧiḍ iman-ik i fad, tefkiḍ-as i wayeḍ, ulac leḥmala ifazen yecban tagini. D ayen yelhan aṭas, d ayen i yellan, Ẓriɣ ur yeshil ara umdan i wakken ad ixdem ayen yelhan i wayeḍ, ad yeǧǧ iman-is, neɣ ad yezwir amdan nniḍen ɣef yiman-is. Nekni d imdanen i nella, teẓriḍ, nesɛa la nature corrompue, yella ddnub-nni daxel-nneɣ, yella l'égoïsme-nni daxel-nneɣ. Nebɣa kan iman-nneɣ kan i nebɣa. Nebɣa ad nili am wakken-ik d talemmast umaḍal, le centre du monde, d nekni kan. Mi win yebɣan ad yeḍfer abrid n Ṛebbi, tudert, mačči d nekni kan. Tudert, llan wiyaḍ diɣen. Yella akk amdan i yebɣan ad iqdec, ad iqdec ɣef wiyaḍ, ad yeḍfer amedya n Ɛisa, ilaq ad yili d aqeddac n wiyaḍ. Llan, akka i d-yenna diɣen Ɛisa deg wawal-is, yenna-ak, ur d-ruḥeɣ ara, ur d-usiɣ ara i wakken ad qedcen wiyaḍ fell-i. Usiɣ-d i wakken ad qedceɣ ɣef wiyaḍ, yakk ad fkeɣ tudert-iw d asfel ɣef wiyaḍ. Din i d-yenna Lmasiḥ Ḥusin, yenna-d, ameqqran deg-wen d win akken iqeddcen ɣef wiyaḍ. Twalaḍ amek? Yenna-k ameqqran deg-wen d win akken iqeddcen ɣef wiyaḍ. Win akken yessimẓiyen iman-is, iqdec ɣef wiyaḍ, winna ara isali Lmasiḥ. Twalaḍ amek? Xaṭer Lmasiḥ ma ak-d-yini xdem lḥaǧa, d win itteddun di lḥeqq, win itteddun di tidet, Lmasiḥ ay d-iɣrem ayen akken txedmeḍ. Xaṭer mačči ak-t-id-iɣrem, peut-être s iṣurdiyen, mais ak-yefk lqima, ak-yefk aṭas n wazal, axaṭer tqudreḍ. Dɣa, ayagi yesmektay-iyi-d dɣa seg yiwen n sin inelmaden n Ɛisa, usan-d ɣur-s, Yeɛqub lakk d Yuḥenna. Usan-d ɣur-s, nnan-as: "A Ɛisa, ma tzemreḍ ad ɣ-txedmeḍ ayen akk ara k-nini." Yenna-as: "Acu tebɣiḍ ad wen-xedmeɣ?" Nnan-as: "Ilaq ad ɣ-txedmeḍ akk ayen ara k-nini." Anwa i iheddren akkagi? D amɛellem, d ccaf, d ayennat i iheddren akka. Netta yenna-as: "Acu tebɣiḍ ad wen-xedmeɣ?" Anwa i iheddren akkagi? D akli. C'est un esclave i iheddren akkagi. Ini-yi-d acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ, amek i tebɣiḍ ad qedceɣ fell-ak. Dɣa nnan-as ad terreḍ yiwen ad yeqqim si tama-inek tazelmaḍt, wayeḍ ad yeqqim si tama-inek tayeffust, seg-i tmannagt-inek, la gloire-inek. Dɣa Ɛisa yenna-as: "Ur teẓriḍ ara acu d-teqqareḍ." Yenna-as: "Tzemreḍ ad tesweḍ deg ufenǧal ara sweɣ, lakk ad tesɣeḍseḍ seg useɣḍes ara ttwasɣeḍseɣ?" Nutni nnan-as-id: "Nezmer." Mais ur ẓran ara ɣef wacu i sen-id-ihedder Ɛisa. Mi s-yenna: "Ma tzemreḍ ad tesweḍ deg ufenǧal ara sweɣ", ayennat-nni, lmeɛna-ines d afenǧal n la souffrance, d afenǧal n lemrar. Ad t-ɛelqen ɣef la croix, ad t-nɣen. Dama d aseɣḍes-nni ihedder-d asma ara yemmet, ad azzlen idammen-is fell-aneɣ. Nnan-as: "Nezmer." Meɛna ur fhimen ara, ur ẓran ara acu i sen-yeqqar. Mi nutni sɛan des ambitions. Bɣan ad ḥekmen. Twalaḍ amdan yebɣa ad yeḥkem. Xaṭer tura dinna ɣef wacu ttnadin, ttnadin ɣef lkunṭrul. Yiwen yenna-yas, am akken i k-yenna-yas, lweqt-agi n lak-agi, yiwen yenna-yas anef-iyi ad iliɣ le premier ministre, wayeḍ yenna-yas anef-iyi ad iliɣ le ministre des affaires intérieures. Bɣan ad sɛeddin ccan-nsen, axaṭer Ɛisa ihedder-asen-d ɣef tgelda n Ṛebbi. Taswiɛt-nni, Iwudayen, cekk ad d-hedreḍ ɣef tgelda, agellid, agellid netta ara iḥekmen, agellid netta ara ikunṭrulin akk lḥala. Ɣilen ad d-ikker akkagi tura tagelda-agi Ṛebbi ad d-ikker, ifka-d Ṛebbi Ɛisa, ad issufeɣ akk ayen aten amek i s-qqaren, taswiɛt-nni tettusteɛmer, tmurt n Wudayen tettusteɛmer, d les Romains i yellan, ad isker lgirra, ad netta ara iḥekmen, d agellid. Mi twalaḍ imdanen acu bɣan? Imdanen bɣan cciɛa. Imdanen bɣan ad ḥekmen, bɣan ad kunṭrulin. Nekni s imdanen nebɣa ara kan ad kunṭruli tudert-nneɣ, maca nebɣa ad kunṭruli ula d tudert n wiyaḍ. Ɣef waya i iɛum lkunṭrul seg lmund-agi. Mi Ɛisa yenna-yasen, wi yebɣan ad yili d amezwaru, wi yebɣan ad yili d ameqqran, ilaq ad yessemẓi iman-is. Ilaq ad yessemẓi iman-is. Wi yebɣan ad yili d ameqqran, ilaq ad yili d aqeddac n medden merra. Ilaq ad yili d aneggaru, ilaq ad yili d aqeddac, d akli n yemdanen merra. Yenna-yas: "Muqlet-iyi-d nekkini, xeẓrut-d ar l'exemple-inu, xeẓrut-d ar umedya-inu. Ur d-usiɣ ara i wakken-ik ad qedcen wiyaḍ fell-i. Usiɣ-d i wakken-ik ad qedceɣ ɣef wiyaḍ. Lakk ad fkeɣ tudert-iw d asfel ɣef wiyaḍ." Yenna-yas: "Tebɣuḍ ad tiliḍ d imeqqranen? Anfet-awen-in-fkeɣ tisura i yettellin tawwurt n temɣart. Tzemreḍ ad tiliḍ d imeqqranen, meɛna wagi yebɣan ad yili d ameqqran, ilaq ad yili d aneggaru, ilaq ad yili d aqeddac n medden merra, ilaq ad txeẓreḍ ɣer l'intérêt n wemdan nniḍen uqbel l'intérêt-inek. Ilaq ad tefkeḍ tudert-ik ɣef yimdanen nniḍen, axaṭer yeččur wul-ik d leḥmala, tessneḍ tidet, tessneḍ abrid n Yillu." Déjà, ta nmaqel kan akka, ẓriɣ aql-aɣ qrib newweḍ ar taggara n tedwilt-agi, ta ma nmaqel kan akka, lukan imdanen bɣan llan d iqeddacen, ḥemmlen wiyaḍ, ad xedmen, ad xedmen l'intérêt n wiyaḍ qbel l'intérêt-nsen, ad kksen akk le contrôle-agi, la manipulation-agi. Amek ara d-iffeɣ umaḍal-agi, le monde-agi? Akken walaɣ ay ameddakel ad iffeɣ d le monde yelhan, d amaḍal yelhan. D tidet, axaṭer aṭas akka dɣa iqeddacen n Ṛebbi ruḥen ar tmura anda ur ssinen ara complètement, ur ssinen ara akk, ur ssinen ara tmurt-nni, anda tewɛer temɛict dinna, fkan tudert-nsen ɣef yimdanen. Nezmer ad neṭṭef yiwen uqeddac n Ṛebbi, muqar Charles Finney, iruḥ ar tmurt la Chine, yefka akk tudert-is dinna, din i yemmut d'ailleurs, xaṭer tamurt n la Chine, d ayen d tamurt iweɛren aṭas, déjà tameslayt-nsen bac ad tt-tfehmeḍ tewɛer, llan imukan anda vraiment lluẓen aṭas, dɣa mačči d ayen isehlen, ameɛna iqeddacen-agi ifka-yasen-d Ṛebbi tazmert, ifka-yasen-d leḥmada n wayeḍ, anda ruḥen ar lɣir-nsen, qedcen fell-as, d ayagi nebɣa nekkni, nekkini, keččini, Samir, wid i ɣ-d-ittwalin, nebɣa ad ilin, nebɣa ad tilim am tmeṭṭut-agi, am teqcict-agi Rebecca, iqedcen ɣef yiḍ, am iqeddacen-agi n Ṛebbi iqedcen ɣef yiḍ, akka gma Samir. Yella wayagi. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ad wen-nini a widak ɣ-d-ismuzguten, tanemmirt imi ɣ-d-tefkiḍ tameẓẓuɣt. Ar tikkelt nniḍen.